Sioned dwi'n un o ben llun, ond erbyn hyn dwi'n byw mewn ceinion. Ffasiwn yn llythrennol yw fy mywyd. Dwi'n creu dillad fy hun ac yn gwerthu nhw ar y we. Dwi wedi creu lein ffasiwn sydd wedi arddangos yr catwalks ac mewn arddangosfeydd ar draws y Denes Unedig. Dwi'n obsessed efo dillad. Yn y gyfres yma, fyddai'n siarad am ffasiwn o bob math, o bob cwr o'r byd, ac yn dangos ffyrdd o safio bach o arian drwy wneud bach o waith creu eich hunain adra. Yn y fideo cyntaf a sianel 5, ond eisiau sôn am ddybler stryd fawr, sef high street duplicates. Sut i efelychu steiliau top-end y farchnad drwy brynu ar stryd fawr neu ar-lein am bris resymol. Bod ni gyd rili eisiau prynu steiliau gan Gucci, Prada a Chanel, yn anffodus, does ddim bosib. Felly, dyma 5 eitem o stryd fawr dwi wedi ffeindio sy'n efelychu steiliau top-end y farchnad dros y tymhora nesaf. Yn gyntaf, steil sy'n mynd yn boblogaidd iawn yn y tymhora nesaf. Pobl fel Valentino sydd wedi gosod y steil yma gyda naws Bohemian, blodau a bywyd gwych wedi'w pwytho, wedi'w gorffan ac ansawdd ac edrychiad gwerthfawr. Yn fy marn i, mae'r steil yma'n rili hafaidd, casual, gellir wisgo fo yn y dydd neu'r nos. Fod y steil yma o gasgliad haf flwyddyn nesaf, mae siopau stryd fawr wedi cael gafel arno fo rwan. Fel hwn, ges i o Zara am $25.99. Mae'r ansawdd yn dda, mae'r steil wedi cael ei efelychu gan fod y patrwm ar yr ysgwydda. Pris resymol, digon o fanylder a dim rhy brysur. Fyswn ni yn sicr yn gwisgo'r steil yma gyda jeans wasg uchel yn y dydd neu yn y nos. Rhywbeth sydd wedi bod yn boblogaidd ers cychwyn y flwyddyn ydy trowsus llac sy'n llusgo'r llawr. Dyma un o fy hoff steiliau ar y munud, rhywbeth rili cyfoes, gwahanol a unigryw. Dilynwyr Celine sydd wedi torri tir newydd gyda steiliau fel yma o ran siepiau, silhouettes, modern a syml. Mae'r dewis yma o liw melyn yn ddiddorol ac yn wych ar gyfer bod sy'n fentrus gyda'i steil. I rai o'ch chi sydd ddim yn fforddio £8 am fersiwn Celine, mae siopau stryd fawr fel Mango wedi dod â steiliau tebyg allan. Ges i hein o Zara am £20. Maen nhw wedi torri uwchben y straes, fod nhw ddim yn llusgo'r llawr. Gwych ar gyfer y nos gyda top smart neu'r dydd efo top llac. Newch chi ddim stryglo i ffeindio hein, maen nhw'n bob man y stryd fawr ar y munud. Rhywbeth i chi rwan allwch chi wisgo drwy'r flwyddyn. Coordinated. A dilynydd ffrenig ISABEL MARANT sy'n gosod y safon gyda'r steil yma, ble mae'n llwyddo i greu dillad gosgeiddig a hardd. Mae hwn yn esiampl o dop a trowsus streips allwch chi wisgo drwy'r flwyddyn. Mi fyswn ni yn gwisgo'r top a trowsus yma gan fod y streips vertical yn gwneud chi edrych yn dalach, ond byddwch yn ofalus gall y steil neu chi edrych fatha fo chi'n gwisgo pyjamas. Mae'r steil yma ar gael ar stryd fawr ac ar wefannau eitha ASOS, ond ges i'r top a trowsus yma mewn siop vintage ym Manceinion am £20. Mae'r steil yma yn alas i wisgo gyda trainers neu gyda sgidiau chunky. Dwi'n hoff iawn o'r steil yma, ond byddwch yn ofalus wrth mynd i siopa allai cyrch y ffrind efo chi i gael ail par o lygaid, efallai na fydd y steil yma yn gweithio i chi. Nesaf, dwi eisiau sôn am beth sydd wedi weld ar y catwalk dro ar ôl tro. Dyma esiampl gan Valentino o ffrogiau a sgerti hir a thyn sy'n dangos safon a pha mor glasurol di'r steil yma. Yn anffodus, fel bod dim arall gan Valentino, mae'r pris allan yn cyrraedd ni. Felly, lle mae modd cael hein am bris resymol? Ges i'n fi o TOPSHOP am £34. Ella yn yr achos yma, dydy'r steil heb gael ei efelychu mor dda hynna o ran ansawdd ar y print i gymharu â steil Valentino, ac i fod yn onest, mae'r pris yma mae'r eistryd. Yn bersonol, fydda i'm yn mynd am brint fel hyn fel arfer, ond mae'n steil mor iconig, mae'n dda i gael yn y wardrobe. Dwi wedi sôn am lot o ddilliau gwahanol heddiw, ond un eitem wneith fynd efo bob dim ydy Esgidiau du. A welon ni Esgidiau du yma gan KLEIN yn ei casgliad gaeaf eleni. Sgidiau chydig rhatach, ond dim ond just ydy'r Doc Martens. Ges i'r rhain ar y stryd fawr am £95. Maen nhw'n sgidio o ansawdd a allbara oes. Esgid sydd wedi bod o gwmpas ers sawl cenhedlaeth, ond hyd yn oed fwy poblogaidd heddiw. Ond cofiwch, mae yna sawl brand rhatach wedi efelychu'r steil yma ar gael ar y stryd fawr heddiw. Ond ges i fi ar eBay am £5, felly gwnewch eich ymchwil. Dyna ni am heddiw. Am fwy o wybodaeth am yr holl ddillad dwi wedi sôn am heddiw, cliciwch ar y links o dan y fideo. Cofiwch i dan ysgrifio yn sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen Facebook. Welwch chi mis nesaf.